CBS Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra nu wa hpunau ni yawng, ngwi pyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni, April shata 13 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata ra ta, rum 12 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte, buga ndau lamang, de a hpang, yu ngwi shawawm hkawn kumhpa lamang ni hpe, hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Ya hti na gaw, Yawhan a laika daw kaba 3, kaji 1 kaw na 8. Yuda masha ni a up hkang sarang langai mi rai nga ai, Nikodemus mying ai Hparishe langai mi nga ai. Dai wa gaw, shana ten e Yesu kaw sa nna tsun ai gaw, Rabai e, nang gaw Karai Kasang kaw nna du sa ai sara rai nga ndai hpe anhte chye ga ai. Kaning rai nme law nga yang, nang galaw ai lamik kumla ni gaw Karai Kasang n lawm yang, kadai mung n galaw lu ai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Yesu shi hpe htan let e, Ngai nang hpe kaja sha teng teng tsun de ga, ntsa de na n shangai ai masha gaw, Karai Kasang a mungdan hpe lu la na n rai, ngu wu ai. Nikodemus mung shi hpe, Masha gaw prat kaba sa yang, kaning rai bai shangai lu na a ta? Kadai wa shi kanu a hkritung de bai nhtang shang nna bai shangai lu na a ta? ngu wu ai. Yesu gaw, Ngai nang hpe kaja sha teng teng tsun de ga, hka hte wenyi hta e n shangai ai masha gaw Karai Kasang a mungdan hta n shangai lu ai, n shang lu ai. Hkum shan kaw na shangai ai gaw hkum shan rai nna, wenyi kaw na shangai ai gaw wenyi rai nga ai. Nang gaw ntsa de na bai shangai ra ndai, ngu nna ngai tsun ai hpe hkum mau e. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Nikodemus a lam na chye lu ga ai. Nikodemus gaw shana e Madu Yesu kaw sa hkrum ai lam hpe sumru yu ra ga ai. Ndai Nikodemus ngu ai wa gaw, Chyum laika a shawng ningnan na, Chyum laika manga hta tsun da ai ladat tara ni hpe e tup hkrak hkan sa na matu, ga sadi da ai Hparishe ni kaw na langai mi rai nga ai. Dai Hparishe ni hpe e Karai Yesu wenyi hte bai shangai mu ngu tsun ai gaw, tinang a hkum hpe tsawra mu, ngu nna asan sha sharin shaga ai lam rai nga ai. Shing rai Katolik hpung masha tai wa na matu, kashin kamun chyoi pra hkum hte n-gun shaja chyeju ni hpe hkam la ra ai. Ndai sakramentu chyeju ni gaw Madu Yesu a mung sung ai hkumhkrang hta hpring tsup ai hku shang lawm lu na matu, chyeju hpe lu la ai rai nga ai. Madu a chyum mungga hku nna kashin kamun hte n-gun shaja sakramentu ni a htani htana asak a matu ahkyak ai lam re hpe madi madun ya nga ai. Ndai kashin kamun chyeju kumla gaw, mara yawng hpe kashin shatsai kau ya nna, n-gun shaja sakramentu gaw, ru yak jam jau ni a lapran e makam masham hpe e gwi gwi sakse hkam lu ai ni byin tai na matu n-gun jaw ya nga ai. Dai majaw, anhte a shani shagu hta e mung, chyoi pra ai wenyi lam madun ya ai hku hkawm sa lu hkra, ja ja akyu hpyi nga ga. Anhte ni akyu hpyi ai aten shagu hta e, anhte ni bai ningnan shangai wa lu ai aten rai nga ai. Dai majaw, akyu ja ja hpyi nga let, chyeju hte hkum tsup ai prat hpe lu madu wa lu hkra, shakut hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salo Brang Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Wa Sarabin Di Yu Shi Mali a kasa shadum jahprang laika rai nga ai, Dilexite ngu ai laika buk hta na, laika masat 18 kaw na 21 du hkra hpe karan kachyan mat wa na nngai. Yesu Hkristu matsan mayan re ai Meshiya. Ga shaka dingsa hta Karai Kasang gaw matsan mayan ni hpe grau kaba ai tsawra myit hte, shanhte a hkrap ngu hkrap ngoi ai madai nsen hpe madat na matu jin jin rai nga ai. Dai hpe ngai kadun dawk tsun lai wa sai gaw, Nazaret mare na Yesu hta hpring tsup wa sai rai nga ai. Shi a shinggyim hkumhkrang hpe hkam la ai hku nna, shi hkum shi nyet kau ai mayam langai zawn dagraw la nna, shinggyim masha a hkrang bung sumla hte shangai wa ai. Dai hkrang bung sumla hta anhte hpe hkye hkrang la ai lam jaw ya sai. Shi gaw Karai Kasang a tsawra myit hpe anhte hpe hkum tsup hkra hpaw shadan dan na matu, shi a sasana magam hta madung tawn ai, matsan mayan re ai lam hpe hkam la ai. San Pawlu tsun ai hte maren, anhte a Madu Yesu Hkristu gaw sut su nga timung, nanhte a matu mara matsan mayan hkrum nna, nanhte sut su wa myit ga, shi a chyeju hpe nanhte atsawm sha chye nga myit dai, nga nna Korintu ni hpang de shagun dat ai laika 2 daw kaba 8 hta tsun da nga ai. Kabu gara shiga gaw Yesu a prat hta lam shagu hta matsan mayan hkrum nga ai hpe madun dan nga ai. Mungkan ga de shang wa ai aten kaw nna, Yesu gaw ningdang hkrum ai lam ni a n hkru n kaja ai mahkrum madup hpe chye na nga ai. Kabu gara shiga hkaw tsun ai wa Luka gaw, ma shangai na aten du wa sai Yawsep hte Maria yan Betlehem mare de du sa wa ai lam hpe myit n pyaw hpa tsun da nga ai. Shan a matu manam shara n nga ai, ngu nna tsun da nga ai. Yesu gaw shagrit shanem ai makau grup yin hta shangai wa nna, dumsu wakang hta tawn da ai. Dai hpang shi hpe sat kau na kaw na hkye la na matu, Egutu mung de hprawng mat wa ma ai. Shi a sasana magam bungli galaw hpang wa ai aten hta, matsan mayan ni hpe kabu gara shangun na chyeju shi hta e hpring tsup sai lam, Nazaret mare na tara jawng hta ndau shabra ngut ai hpang, mare kaw na shapraw kau hkrum ai. Shi gaw lagut damya zawn si hkam ai Yerusalem mare kaw nna, wudang hta jen da hkrum na matu woi pru wa ai. Kaja wa nga yang, Yesu a matsan mayan lam hpe kaja dik htum tsun dan lu ai matsan mayan ni, shinggyim uhpung kaw na shapraw kau hkrum ai ni a shinggyim nga pra masa zawn re ai hpe shi mung hkam sha lai wa sai rai nga ai. Shi gaw matsan mayan hkrum ai Meshiya langai hku nna sha n-ga, matsan mayan ni a matu Meshiya langai hku nna mungkan masha ni hpe madun dan lai wa sai. Yesu a shinggyim nga pra masa hte seng nna, shawng nnan shi gaw lata hpaji hte laksama bungli galaw lai wa sai rai nga ai. Shanhte gaw lata bungli hte lusha tam sha ai masha ni rai nga ma ai. Lamu ga n lu ai majaw, hkai sha ai ni hta grit nem ai ngu sawn la hkrum nga ma ai. Mahkum Yesu hpe Yesu hte Maria yan nawku Htingnu hte ap ya ai shaloi, shi a kanu kawa ni gaw hkrudu lahkawng hpe nawng ya ma ai. Dai gaw Jaw Jau laika hta tsun da ai hte maren, matsan mayan ni a hkungga rai nga ai. Kabu gara shiga hta grai ahkyak ai mabyin langai mi hta Yesu gaw shi a sape ni hte rau yi hkauna hku lai wa ai shaloi, mambaw ni hpe sha na matu shinggyim la ai lam hpe tsun da ai hpe mu lu nga ai. Matsan mayan ni chyu sha ndai hkauna pa hta nlim gut la na ahkang lu ma ai. Dai hta sha n-ga, Yesu shi hkum shi tsun ai gaw, jahkyawn ni n hkun lu ma ai, ntsa paleng pyen ai u ni mung tsip lu ma ai, Masha Kasha chyawm gaw baw tawn na shara n lu ai, nga nna tsun da nga ai. Shi gaw teng sha nga yang, hkawm sa hkawm wa ai sara langai mi rai nna, shi a matsan mayan hte arawng sadang n nga ai lam ni gaw, kawa hte shi a matut mahkai ai lam a kumla ni rai nga ai. Shi hpang hkan mayu ai sape ni a matu mung kasi rai nga ai. Ndai hku nna, sutgan hte mungkan a shimlum lam ni hpe kau da ai gaw, Karai Kasang hte shi a lajang ya ai lam hpe kamhpa ai lam a dandawng ai kumla ni rai nga ai. Ya madun nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung hkang shana ya na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Munggu Jau Ginwang Gawn Sam Urawng Bangsak kaw shanu nga nna, ya ten Munggu Lawk 5 hta shanu nga ai Francisca Jang Mapawk Ja gaw, hkungga ai RVA nsen jahpoi lamang hpe i hkap madat n-gun la nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi shakram dat lu nngai. Lai wa sai March shata 8 ya kaw nna, 10 ya shani du hkra, 3 ya tup anhte Munggu Jau Ginwang hta hpungtau ni, sara, sara num ni hte nawku hpung masha ni shang lawm let i, npawt nhpang Chyum laika sharin-hpawng hpe i Lashu Sara Ginwang kaw nna lung wa ai Wa Jaw Peter, Newman, Mama Mary Bawkja, Sara David Bawm Ying, Sara Ma Lagwi Kyang Gau ni sharin ya lai wa sai hpe shana dat lu ai hte, wa sharin ya sai Wa Jaw hte Mama sara, sara num ni yawng hpe mung, anhte munggu hpung masha ni yawng a kaw malai, grai chyeju kaba dat lu nngai. Yawng a ntsa hta Wa Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Lai wa sai ten Manmaw, Nmawk, Mungwoi, Wa Htang kaw shanu nga lai wa nna, ya aten Miwa mung, Pawshang kaw shanu nga ai Cecilia Sabaw Chyi gaw, myit dum nga ai ngai hpe e Ave de laika ka bang ya sai, aning Maria Yingmyaw hpe grai chyeju dum ai hte, ning hkan nu wa ni galoi mung ngwipyaw hkam ja ai hte, myit mang ai lam ni yawng Wa Karai Kasang shaman chyeju hte galaw awng dang lu u ga matu, RVM gam kun Wa Jaw hte Mama sara, sara num ni yawng hte lamang hpe i n hprai sha madat hkam la nga ai nu wa hpunau ni yawng mung ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Dingsing Jau Wa Seng Lahtaw Hka Bra Lawk lahkawng kaw nga lai wa nna, ya ten Mandalay Sara Ginwang, Mandalay Sing John Jau Ginwang kaw shanu nga ai Jan Teresa Myitung Seng Bu gaw, lai wa sai March shata 21 ya shani, Mandalay Sing Xavier Nawku Jawng kaw Mandalay Sara Ginwang na Sing Vincent de Paul ni gaw Paska poi a matu hkyen lajang ai hku nna, shani chyingdaw mi wut sawk galaw la lu saga ai. Wut sawk poi hta Myen mung ting na Wenyi Kawa, Wa Jau John Sutin, Myen mung ting na ningtau ningbaw Sara Efan Jaw Myin, Mandalay Sara Ginwang ningbaw Kalera Paw Tanda hte myu ntsa na Jau Ginwang manga kaw na mugun ni yawng marai 30 jan shang lawm let i galaw la lu saga ai. Shana de Mandalay Sing Xavier Jau Ginwang na mayak mahkak hkrum nna, Sing Vincent ni yu lakawn nga ai htinggaw masum hpe mung sadu kawan n-gun jaw akyu hpyi ya lai wa sai lam shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Male Lu Mai shana yan na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yu ngwi ninghkring Maran Seng Naw shangwi shapyaw da ai, Hkristu hkawhkam ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Shadau Jau Ginwang, Shadau Mare Lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lungchawn Jau Ginwang, Husa myu kaw e dut taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng ningnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten hta, jawng lung jawng sa, mungkan hpaji ni hpe sharin hkaja nga let, tsang shalun sanpoi ni hpe htai taw nga ai ma ni hte ramma ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga. Dingbai dingna n hkrum ai sha, tinang a hpaji ni hpe ningtawn ai hku awng htai lu la mu ga. Ramma ni a prat hpe manu shadan let, hpaji lam yan hpa myit lawm ai hte shakut shaja nga lu mu ga matu, kyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Kuhkai Jau Ginwang, Tamon e mare hta shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw, mungdan magam bungli hpe gun hpai let hkawm sa nga ai Hpuba Vincent Mahaw Alung myit kaji karen n hkrum ai sha, gun hpai ra ai magam bungli ni hpe kangka ai hte gun hpai shakut nga lu mu ga, ngai kanau kyu hpyi ya dat nngai. Hpuba du nga ai shara kaw nna myit ngwi simsa ba hkoi hkap madat lu ga matu hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Zabung Jau Ginwang, San Luk Ninghtawn Hka Shang mare kaw nga lai wa nna, ya Shwili Jau Ginwang, Nawnglung Sara Ninghtawn Nawnglung mare kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin gaw, Manje Jau Ginwang, Manyut kaw nga nna ya ten hta hpyen yen a majaw n hkrum mat ai kanau Patrick Hpaulu Tuja shan nu wa ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, ngai kana grai myit dum ai hte shakram dat let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Muse Jau Aseng, Nam Up buga Sut Ngai Lawk hta shanu nga ai Jan Monica Zinghang Roi Ja gaw, anhte a mungdan alawan sha simsa wa na matu hte, shada n chyu n dawng, manawn masham, mya lu mya sha, manang wa hpe masu jahkrit shama sha, n hkru n kaja ai myit arawn alai hte sak hkrung hkawm sa nga ai ni, alawan sha myit malai wa na yawng shada, hpu kanau tsawra myit hte e rau nga pra sa lu ai myit hpe bang ya u ga, ngu yaw shada let, yawng a matu hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Kuhkai Jau Aseng, Hupyet buga hta nga lai wa nna, ya Kutkai kaw bai du taw nga let, Kanbau magam bungli a majaw Miwa mung Wunsu hta du nga ai Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw, Myanmar mungdan na tsawra ai Wunpawng myu sha kaji kaba ni yawng, tinang a magam kanbau bungli ni hpe gun hpai tam hkawm ai hpaga yungga lam ni mahkra hta mung awng dang u ga, Madu Karai shanhte hpe bausin makawp maga ya ai shingni npu hta ngwipyaw hkam kaja shim lum ai hte ngap pra sa nga lu mu ga, ngu kyu hpyi ya dat let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Hkristu hkawhkam ngu ai Karai Kasang hpe shakawn ai yung ngwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau jinban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Haleluya, shakawn ga. Haleluya, kungdawn ga. Hkaw, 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 hkawhkam. Yubak mara raw kau ya ai Hkristu Yesu. Anhte ni hpe saw, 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 tsawra dik ai Yesu. Anhte a jaw shi si, si, si hkam la sai Yesu. Kasang ya de yup sa nhtawm, masum ya nhtoi hta si ai kaw nna, bai hkrung rawt wa sai a ha. Si du hpe dang kau let, sumsing lamu de lung wa nna, mahkra dang chye ai Karai Wa a hkram maga e, hkaw dung nga ai. Si ai hte ahkrung ai ni hpe jeyang daw dan na matu, shi bai du sa na ra ai. Chyoi pra ai Wenyi mung nga ai. Teng teng nga ai. Haleluya, shakawn ga. Haleluya, kungdawn ga. O hkaw, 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 hkawhkam. O Hkristu hkawhkam. Anhte hpe hkye hkrang la ai Madu hkawhkam. Yubak mara raw kau ya ai Hkristu Yesu. Anhte ni hpe saw, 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 tsawra dik ai Yesu. Anhte a jaw shi si, si, si hkam la sai Yesu. Kasang ga de yu sa nhtawm, masum ya nhtoi hta bai hkrung rawt wa sai, si du hpe dang kau let a ha. Sumsing lamu de lung wa nna, mahkra dang chye ai Karai Wa a hkram maga e, a hkaw dung nga ai. Si ai hte ahkrung ai ni hpe jeyang daw dan na, shi bai du sa na, yeah. Chyoi pra ai Wenyi mung nga ai. Teng teng nga ai. Yeah, yeah, yeah. Haleluya, shakawn ga. Haleluya, kungdawn ga. O hkaw, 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 hkawhkam. O Hkristu hkawhkam. Anhte yawng hpe hkye hkrang la ai Madu hkawhkam. Yubak mara raw kau ya ai Hkristu Yesu. Anhte ni hpe saw, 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 tsawra dik ai Yesu. Anhte a jaw shi si, si, si hkam la sai Yesu. Haleluya, shakawn ga. Haleluya, kungdawn ga. O hkaw, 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 hkawhkam. O Hkristu hkawhkam. Anhte yawng hpe hkye hkrang la ai Madu hkawhkam. Yubak mara raw kau ya ai Hkristu Yesu. Anhte ni hpe saw, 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 tsawra dik ai Yesu. Anhte a jaw shi si, si, si hkam la sai Yesu. Kasang ga de yu sa nhtawm, masum ya nhtoi hta bai hkrung rawt wa sai, si du hpe dang kau let a ha. Sumsing lamu de a lung wa nna, mahkra dang chye ai Karai Wa a hkram maga e, a hkaw dung nga ai. si ai hte hkrung ai ni hpe jeyang na matu, shi bai du sa nna, n chyoi pra ai wenyi mung nga ai, aten, aten, nga ai, nga ai, nga ai. He, Hkau Kun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shangyit hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 09405154777 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.